Fer die Klädersammlung vun Lina Sommer. Lieber Landsmann, lieber Vetter, sag, erfillscht du mer e Bitt? Ei, natierlich werscht du sage, herzlich gern, warum dann net? So, jetzt werscht beim Wort genomme. Dabber, eil dich, eens, zwee, drei, geh jetzt an dein Schrank, mein Lieber, un bring alles flink herbei. Was an Hemde un an Hosse, Reck un Weschte, leicht un schwer, kannscht fer dei Person entbehre un schenk's gern un fröhlich her. Guck, wann die jetzt wieder kummen, die wo draus bei Tag un Nacht, dass mer ruhig schlofe konnten, treu un tüchtig hielten Wacht, die wo, ohne je zu klage, still em Tod ins Aach geguckt, während du deheem im Wertshaus hoscht dei Schäppche Wei geschluckt, missen se doch Kläder habe. Lieber Landsmann, auf zum Schrank! Alles, was du kannscht entbehre, bring als kläne, bscheidne Dank.